Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom dalam Teungku Anwar Sanusi Channel. Jadi, syedara meutuwah, bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe atau di luwa nanggroe, dalam video nyoe lôn peugah bacut hai nyang mungken jeuet keu peulajaran bagi ulôn tuan sendiri dan jeuet keu peulajaran bagi droe-droeneuh mandum, khusus jih pemuda Aceh nyang mantong fresh. Bék sagai tanyoe teupeudaya deungon oknum-oknum nyang na di luwa nanggroe, baik nyang na di DK atau Denmark, baik nyang na di pat mantong di nanggroe Eropa nyang jipeugah jineuk peujuang lom Aceh. Seperti lagée organisasi ASLMF nyang diketuai lé Nasir Usman Botak nyang na di DK, dan na cit lom PNAT nyang diketuai lé Doktor Yusra, Doktor Yusra di Denmark. Jadi, syedara meutuwah, awaknyan antara ASLMF dan PNAT nyan hana paih jih, hana paih, mantong dawa-dawi di sideh di Denmark. Jadi, jineuk peurunoe lom geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe generasi Aceh, generasi pemuda Aceh, jipeugah nyoe, jipeugah jih. Awaknyan jineuk peujuang nyoe, jineuk peujuang jih. Maka lôn peugah di sinoe, syedara meutuwah, khusus jih aneuk muda Aceh, geutanyoe bék tapeudaya deungon oknum-oknum nyang jineuk peukaco damé Aceh, nyang jineuk peukaco ié keunoe u Aceh, syedara meutuwah. Tateupeue lé geutanyoe adalah Prang Aceh 30 thon leubeh nyang diketuai lé Hasan Tiro nyang sangat meurusak bagi Aceh. Jadi, syedara meutuwah, dalam 30 thon nyan, syedara meutuwah, Prang Aceh, hasil bumoe Aceh jicok deungon mudah, syedara meutuwah. Hana ureuëng nyang pakoe. Jicok jimé keudeh u Pulau Jawa, syedara meutuwah. Tapi geutanyoe di sinoe ka deuh tameuprang. Jadi, aneuk-aneuk muda Aceh hana lolos tamong keureuja u lapangan watée nyan bak Exxon Mobil. Karena peue? Karena geutanyoe daerah konflik, syedara meutuwah. Nyan ban sangat meurugi bagi Aceh, syedara meutuwah. Nyan ban peulom na tadeungoe gosip-gosip nyang beredar bahwa perjuangan Hasan Tiro adalah perjuangan gagal proyek Arun. Nyan pih sangat menyakitkan geutanyoe, syedara meutuwah. Jadi jinoe ka na lom oknum-oknum di luwa nanggroe lagée Nasir Botak, lagée Doktor Yusra ka jak peugah-peugah perjuangan lom, sementara Aceh nyoe ka damé, syedara meutuwah. Beutaingat, syedara meutuwah, nyang ka teujadi di bumoe Aceh, pembunuhan demi pembunuhan, janda-janda, aneuk yatim sampoe an uroe nyoe hana soe lom tanggong jaweueb, syedara meutuwah. Bah pih Aceh ka damé, syedara meutuwah. Adak na dibi otsus keunoe u Aceh, syedara meutuwah, nyan mandum jiuet lé peujabat-peujabat laknat sinoe di bumoe Aceh, syedara meutuwah, deungon berbagai macam cara, syedara meutuwah. Deungon berbagai macam trik awaknyan dikorupsi sinoe di bumoe Aceh. Bah pih aneuk-aneuk syuhada, janda-janda syuhada, aneuk-aneuk yatim peninggalan prang hana soe tanggong jaweueb, syedara meutuwah, di bumoe Aceh. Jadi bék lé taikot bandit-bandit nyang na di Eropa nyang jak peugah berjuang untuk Aceh, semuanya untuk Aceh. Syedara meutuwah, bék lé taikot. Jadi bék lé taikot, syedara meutuwah. Meunyoe na oknum-oknum jijak peugah bak droeneuh berjuang untuk Aceh, geutanyoe ka damé dalam bingkai Kesatuan Republik Indonesia, syedara meutuwah. Adak na lembaga lheueh nyang dipeugét lheueh damé lagée BRA, lagée KKR, nyan awaknyan berjalan sendiri, syedara meutuwah. Pajoh gaji sagai nan, hana sapeue manfaat pih keu syuhada, keu korban aneuk syuhada, keu janda-janda syuhada, keu aneuk yatim syuhada, nyan hana manfaat sapeue pih, syedara meutuwah. Ka lheueh neukalon, ka lheueh neupantau-pantau, hana manfaat sapeue pih, syedara meutuwah. Jadi bék na lé aneuk-aneuk muda Aceh jak ikot oknum-oknum nyang na di luwa nanggroe, dijak fitnah, dijak teubar lom kebencian kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bék lé neujak ikot nyan si Usman Botak nyan, syedara meutuwah, dan laén-laén lom nyang jijak peugah berjuang untuk ureuëng Aceh lom, syedara meutuwah. Cukup jai ro darah ureuëng Aceh, cukup jai keureubeuen ureuëng Aceh, syedara meutuwah. Sampoe an uroe nyoe, sampoe an uroe nyoe hana soe peutanggong jaweueb lom, syedara meutuwah. Bah pih triliun péng dikirém keunoe dari Jakarta dengan melalui otsus, syedara meutuwah, untuk memakmurkan rakyat Aceh, tetapi an sampoe an uroe nyoe rakyat Aceh mantong lagée glang lam uroe tarek, syedara meutuwah. Bahkan nyang na takalon, syedara meutuwah, para-para pejabat-pejabat Aceh dimeuseunang-seunang ateueh péng prang rakyat Aceh, syedara meutuwah, sampoe an uroe nyoe. Nyan ban, syedara meutuwah. Hana patéh neukalon keudroe neuh, syedara meutuwah. Uroe nyan banjir raya sideh di Aceh Utara dan di Aceh Timur, pat gubernur. Na deuh muka idong gubunur keunan syedara meutuwah, hana syedara meutuwah. Kareuna nyan hana manfaat keu jih syedara meutuwah, hana manfaat diajak keunan keu jih syedara meutuwah. Jadi meunan-meunan mantong lôn peugah syedara meutuwah, supaya jeuet neucok keusimpulan, jeuet neucok intisari bahwa mandum-mandum nyan adalah proyek awaknyan jineuk peurup lom geutanyoe dalam itoken bulut, supaya Aceh nyoe bék aman, Aceh nyoe beukonflik lom. Nyang ban syedara meutuwah nyan agen mandum awaknyan syedara meutuwah. Jadi aneuk muda Aceh bék teupeurdaya. Nyoe peureulée seunang keureuja hareukat beuteuga. Bék deungoe nyan hikayat-hikayat uleue si Nasir Usman Botak nyan syedara meutuwah dan oknum-oknum laén lom nyang na di luwa nanggroe nyang jineuk peukaco damé Aceh. Nyang ban syedara meutuwah. Kareuna nyang ka lheueh keureubeuen hana soe tanggong jaweueb sampoe 'an uroe nyoe, bahkan óh ka damé mandum jipeukaya droe ateueh péng keureubeuen bansa Aceh syedara meutuwah. Ka jeuet óh noe mantong syedara meutuwah supaya tameulakée Aceh nyoe beusabe lam damé dan taharab aneuk muda Aceh bék lé teupeungaruh deungon ideologi-ideologi bodoh nyang dimé lé oknum-oknum dari luwa nanggroe nyang jijak peugah beujuang-beujuang keu Aceh. Nyang ka lheueh tapeubuet syedara meutuwah dan ka lheueh korban hana soe tanggong jaweueb. Jadi geutanyoe bék lé bangai dan bék lé ék jipeubangai lé oknum-oknum nyang meurasa hana puas diri deungon damé nyoe syedara meutuwah. Óh noe mantong, saleuem daripada ulôn tuan, lôn akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe na seunang neu-subscribe, neu-like dan neu-share video nyoe syedara meutuwah.